15 лагьай сентябрдиз чи республикади виридалай зурба суварикай сад, Дагъустандин халкьарин садвилин югъ къейд ийизва. Алай йисуз суварин йикъан кьилин шадвилер къадим Дербентда, шегьердин Азадвилин майдандал кьиле фена. Иердиз туькӀуьрнавай шегьердин майдандал йикъан суварин кьилин мярекатрин сегьне, Дагъустандин халкьарин яшайишдин, культурадин, кӀвалин къам акунар, сеняткарвилер къалурзавай махсус милли алачухар, палаткаяр янава. Абурни дагъви халкьарин булахрин тӀварар гана лишанламишнава. Шегьердин куьчеяр, майдан, патарив гвай чкаяр гьар жуьредин пайдахралди, шараралди, плакатралди ва цуьквералди безетмишнава. Вири Дагъустандин рекьер къе Дербентдиз къвезва. Ина лезги рахунрин ванерик Дагъустандин халкьарин ванерни акахьзава. Къе хайи чилер чапхунчийрикай азад авунин карда вири халкьар сад авур йикъан сувар я. Майдандал дагъви халкьарин яшайишдинни дуланажагъдин акунар къалурзавай палаткайрилай алава яз, Дагъустандин халкьарин литературадин, шикилрин, заргаррин гъилин магьир аманатрин выставкаяр тешкилнава. Жемчужинка называется. 400 рублей. Недорого. Реально могу скинуть. Я сам мастер. Это костюм реально сейчас. Да? Работа, много пота надо пролить, чтобы его попотеть надо хорошенько. Вообще прохладно стало. Ина махсус пӀипӀ Дагъустандин карчивилин агалкьунар къалурунизни бахшнава. Лезги халкьдин яшайишдин булахдин палатка Сулейман-Стальский, Магарамкентский ва Ахтынский районрин культурадин центрайрин векилри ачухарзава. Ина чи халкьдин машгьур къавалар, зуьрнечи Изам Улубекова, тарчи Рубаба ханумди, манидарар Билал Искендерова, Селимат Гьажиевади, Седагет Саидовади ва масабуру атанвай мугьманрин гуьгьуьлар шадарзава. Ина ара-ара кьуьлер ийидайбурни майдандиз акъатзава. Суварин майдандал симинин пагьливанрини гзаф агьалияр кӀватӀнава. Пуд чкадал Мегьарамдхуьруьн, Агнишегьердин ва Цавкарадин пагьливанри чпин алакьунар къалурзава. Агнишегьердин циркунин искусстводин школадин аялри пара итижлу нумраяр къалурна. Мегьарамдхуьруьн пагьливанрихъ галай касади майдандал кӀватӀ хьанвай аялрик шад гьерекатар кутуна. собрались представители из разных уголков Дагестана. А мы всегда были одной семьёй, крепкой и дружной, чтущей традиции и обычаи предков. Уникальная культура Дагестана — это богатство всей России, всего мира. Народы Дагестана испокон веков сохраняли свои традиции, обычаи, обряды. Ведь только народ, который чтит традиции, любит свои песни и танцы, знает настоящую цену дружбе и миру. Йикъан суварин иштиракчийрин арада чаз муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов, Лацис Абидинович Оруджев, Мегьарамдхуьруьн райондин кьил Фарид Агьмедов ва маса юлдашар аквазва. Абур чи районрин векилрихъ выставкайра эцигнавай экспонатрихъ галаз таниш жезва. Майдандал хкажнавай выставкайрал цӀар илитӀзава. Ингье муниципальный райондин кьил Шуми Шабатаевахъ галаз рахазва. СтӀал Сулейманан кӀвал-музей туькӀуьр хъувуник чӀехи пай кутур Шуми Шабатаевни Нариман Шамсудинович куьгьне дустар хьиз рахазва. Суварин шадвилин гьерекатар пакамлай няналди кьиле фена. Нисиналай гуьгъуьниз сятерин 4-риз Азадвилин майдандал Дагъустан Республикадин кьил Рамазан Гьажимурадович Абдулатипов пайда жезва. Главу Республики Дагестан. Ам сифте Лезгийрин булахдин майдандал районрин регьберри къаршиламишзава. Гуьгъуьнлай республикадин кьили ва гьукуматдин министрри, чӀехи жавабдар къуллугърин кьилери майдандал ачухнавай вири халкьарин палаткайрал цӀар илитӀзава. И рикӀелай тефидай йикъан нянихъ йикъан суварин шад мярекатар Нарын къеледа давам хьана.